Mangc gaax daaih ziangh hoc jiex mbuo daaih oc. Biei dauh fai biaa dauh aqv, ih zanc duqv mbuoqc naaiv, maaih deix corc mv daaih. Mangc gaax Nicky yie haiz oc. Nicky njaaux fu'jueiv wuov. Nicky yiem Oroville daaih wuov. Yiem meih njaaux wuov group bun fu'jueiv dance show wuov. Yie Tov zuiz camv oc, naaiv mbuo maaih diqv dien mbuo nyei jauv-dimv ga'naaiv hingh oc, technical mbuo nyei system jauv. Njien-youh caux jienv baengh orn, mbuo yietc zuangx Iu-Mienh a'hneiv gau, mbuo mueic aav lamh cuotv aqv. Zuov dangh, meih mbuo longc hnyouv zuov dangh. Yie zoux duqv diuh nzung, duqv nduqc joux waac, ninh mbuo gorngv ih zuqc ziqc cien gin, bun ninh mbuo i hmuangv caux jienv ninh hmuangv doic biaa hmuangv daaih naaiv deic-bung se dongh ih hnoi zien waac, zien mienh, zoux mbuo Iu-Mienh nyei norqc muic fai wuov bieiv zeiv dorh daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, se mv maaih haaix nyungc, nduqc joux waac gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox bun meih mbuo yietc zungv mangc. Liuz yaac mv deix gu'nguaaz-fun yaac a'hneiv daaih tengx jienv houc jaax cangx heix. Zoux duqv longx ndongc haaix yaac mbuo ganh nyei gu'nguaaz-fun, zoux duqv mv longx yaac daaih mbuo nyei domh nzoih tengx jienv a'hneiv oc. Nyei meih mbuo mbenc jienv zuov muangx mv diuh nzung cuotv, mbuo nyei gu'nguaaz-fun dauh dauh tengx jienv a'hneiv yie hiuv duqv aqv. Mbuo zuangx mienh yiem go ndongc haaix yaac maaih, yiem fatv ndongc haaix yaac maaih, ziex norm guoqv dangx hnyouv jiex mbuo Janx-Lauv deic-bung, mv norm hoc, mv norm buangh dauh ninh mbuo mv nqoi nzuih. Jien-fouv mv nqoi nzuih bun ninh mbuo daaih dangx zuqc yietc norm guoqv nyei buonc hnangv mv daaih. Jiex liuz norm-norm guoqv mbuo Iu-Mienh duqv daaih taux naaiv houc. Tov bun domh nzoih a'hneiv jienv mingh. Yangh ih hnoi naaiv borqv mbuo nyei siouc nyuonh, fingx mbuo Iu-Mienh maaih zeqc naanc a'jang ninh mbuo buov, yaac zeiz bungx gan lungh mingh mi'aqv wuov, mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn nor oc. Yie naaiv mingh a'hneiv aqv. Yie bun ninh gorngv yietc joux fai i joux yiem daaih ninh, ninh gorngv i joux liuz naaic dongh norm sou cuotv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei dangv yie daaih zuqc gorngv waac nyei nor, yie se gorngv diqv dien hnangv oc. Ninh mbuo nyei gengh laengz zingh yaac cong ninh gengh maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh, yaac daaih ninh mbuo nyei benx duqv nzung daaih kuv muangx haic. Liuz nor ninh mbuo nyei laengz zingh ninh camv oc, laengz zingh camv. Yaac laengz zingh mbuo mienh muoz doic yietc zungv lomh nzoih daaih houc norm yinh mbuo buangv naaiv 50 hnyangx lungh ndiev nyei ziangh hoc oc. Could I have the golden generations come out, please? You guys are dance one. Everybody give a round of applause for Golden Generation from Oroville. Tov laengz zingh oc. Ok, mv nzunc yie tov zoux lorqc bun wuov heuc Cengx Yienx, fu'jueiv mbuox domh mienh mbuox heuc Wuonh Hingh. Laengz zingh mbuo zuov oc. Gorngv wuov nduonx fai ningv fongc mv yiem baac mbuo bun ninh mbuo baaux nzung, tong nimc taux ninh mbuo. Laengz zingh nduonx caux ninh nyei jangc dorn Cengx Yienx wuov. Come on, don't wait the time. Maaih longc yaac meih jiex naaiv daaih, yie zuqc zuqc meih nqorngv lorqc, meih yiem naaiv maah. Wuov yiem naaiv meih yiem, naaiv yiem, Ok. Meih ngamv ga'naaiv ga'yaauc. Misunderstand. Yie zinh mbuo heuc yie baaux ganh diuh. Naaiv ih zanc naaiv yie mv norm sou bun Ningv Fongc fai Cengx Yienx nyei m'sieqv dorn fai heuc Nduon wuov, yie bun norm sou tov mbuo zuangx mienh tingx jienv a'hneiv. Cengx Yienx ninh tingx jangx duqv wuov zanc ninh gorngv 25,000 ninh tingx yiem naaiv. Yie tov meih mbuo baix norm ba'zangv bun houc dangh norm lorqc bun Cengx Yienx oc. Ninh yiem ganh norm lungh ndiev, ninh mangc jienv mbuo nyei, ninh tingx jienv mbuo a'hneiv nyei oc. Ok, yie naaiv mingh zeiz mv lorqc bun ninh. Bun ninh mbuo i hmuangv. Nyutc ziux ga'zieqc mv zieqc mv hiuv maah. Hnyouv ndaauv dien ninh mbuo coqv dorngc kuotv, ganh coqv nor ninh mbui lorqc. much. This song is a special dedication to the first Iu-Mien billionaire, Mr. Charlie Cheng Yen Saipan's family. He tried to support this event like 25,000 US. Thank you. Please welcome my uncle, Mr. Gao Chiem, to have a speech right now. All the village ladies, please come out to dance. Okay, what we call is, we have unity dance right now. Okay, we just create this song a few weeks ago, and now you have taught your dancers so well. Thank you. Tov laengz zingh camv oc. Naaiv se mbuo gauh jiem nyei, ninh mbuo i hmuangv nyei, ninh mbuo hmuangv doic nyei gong, norm ziouc se nzengc mbuo naaiv oc, ninh mbuo mingh hitv guonx aqv, norm ziouc. Tov juix taux ninh nyei wuov mbuo kitv dangc mangc gaax, yiem wuov hmuangv gaengh ndaangc nor, mbuo zoux gong nyei mienh wuov mangc gaax haaix dauh buatc aav dangh night time nyei banner wuov, night time banner wuov bun. Ok, laengz zingh camv oc, maybe dongh deix laengz zingh. That was the best we could do. Kit. You know the history exhibit, the flyers, the QR code. Okay, the next program, we would like to welcome our major government official keynote. Iu-Mienh 50 hnyangx nyei lamh mbong. Ok, mbuo ndau wuov zuov deix dien doic oc, mbuo maaih deix dien mbuo nyei, dipv mbuo nyei cell phone fai iPad fai gaengh naaic cing, dangh mbuo ndau wuov duqv haiz aqv. Girls in the front, maybe you guys can back up a little bit. Make sure you have room as you're dancing forward. Don't want to go crash into the cameras. There's room in the back. Mbuo da'nqaang deix duqv nyei oc. Haaix gorngv maaih room nor, it's okay nyei. Okay, mv baac yiem saa deix oc, dangh mbuo ndau wuov maaih deix nitv jienv ndau norm dieh wuov suiv dauh dangh meih zong zuqc naaic. Okay, da'nqaang deix, there's room. Come forward, come forward. Mbuo da'nqaang deix, position yourself so everyone can see you. Come forward. They got a lot of room. Mbuo mv hoqc wuov deix, mv baac mbuo caux jienv mbuo dance, mbuo yiem mbuo group dance yietc duqv nyei oc. Everyone enjoy today. Thank you. Naaiv ninh gorngv unity dance oc. Liuz nor mbuo souv haaix norm dorngx oc, mbuo maaih doic caux jienv dance duqv nyei oc. Okay. All right, ladies, ready? He just found the music, but we didn't know, so we're ready now. Sieqv doz yuoqv haic. Diev jienv oc, California nyei weather hnangv nor oc. Laengz zingh camv. Nzueic gau, yietc zungv zoux daaih nzueic daaih, laengz zingh oc. Thank you. Laengz zingh camv oc. Tengx yie baaix buo bun dangh la'buo. Unity dance for everyone, okay? Laengz zingh camv oc. This came from Portland, Oregon. Tov nqaapv nanv faang oc. Gaeqv oc, mangc gaeqv oc, one. Kaeqv orn, mbuo nyei daan saeng yiem haaix daaih dangx jiex เวที nqa'haav oc. Nyei gorx kaeqv orn wuov, Yauh Jien orn wuov, haaix dauh haiz oc, mbuox dangh ninh, mbuo longc ninh, buangh dangh ninh. Mbuo ziangx nor mbuo signal faaux oc. Is ready right now? taux zien oix, yie yaac jangx taux ih hnoi, maiv haih la'kuqv meih waac-gorngv. Ndorm hmuangx yie naaic, yiem haaix hnyouv meih hei, kungx hnamv oix bieqc geh, wuonv gaengh bueix jienv jangx naaic. Deix maac gorngv se, mbuo naaiv yietc mengh zuqc nzauh heix. Gorngv deix meih nyei mienh se, maaih hnoi benx meih nyei buix seix ziangh dorngx. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, ndongc baac hnoi caux laaix yiem gu'nguaaic. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, yie oix meih hnamv yie hnamv ndongc naaiv. Gengh sienx meih nyei hnyouv, oix meih sienx yie deix. Yie gengh laengz hnamv meih naaiv taux gorngv, gorngv hnamv duqv meih daaih caux juang se, maiv haaix nyungc lomh nzoih daaih za'eix. Gorngv duqv zoux cing-jaa, jangx deix cing-suiv nyei waac, mbuo corc se yietc liuz kuh yiem. Mbuo ih dauh yietc liuz kuh yiem. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz a'hneiv duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv 50 hnyangx oc. Laengz zingh. Tov maaih naaiv buoz bun Gau Li sai-jaax oc, yiem Thailand daaih oc. ขอบคุณมากน้องนะครับที่เสียสละเวลาบินมาอเมริการ่วมงานครั้งนี้ Mbuo Taiv-Guoqv nyei muoz-doic oc, mbuo zueiz lauh nor hnyouv sie, zanc mbuo maengx haic. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih gapv jienv doic yiem naaiv houc mbuo nyei 50 hnyangx. 50 hnyangx naaiv se a'jang ninh mbuo gorngv jiex daaih maaih, mv baac yie aengx gorngv deix gorngv, mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung ndortv, ndau wuov Janx-Lauv deic-bung mv duqv yiem, jiex Taiv-Guoqv yaac tov gorn-ndoqv jien-jaa yaac mv nangc gaamv zipv mbuo. Mbuo sai zuqc daaih taux naaiv Meiv Guoqv daaih duqv 50 hnyangx. Aeqv, mbuo yiem naaiv houc gorngv 50 hnyangx naaiv mbuo dorh longx nyei jauv dorh daaih sung, dorh daaih gorngv, dorh daaih taan bun mienh muoz duqv hiuv. Hiuv liuz nor mbuo haaix nyungc longx mbuo dorh daaih zuotc jienv, nzipc jienv zoux jienv liuz ndaangc. Yie tov mbuo mienh muoz-doic gorngv mbuo mangc da'nqaang se oix mangc wuov ndaangc maengx, mbuo mangc da'nqaang da'yietv nyungc, mbuo mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc jiex daaih ziangh hoc mbuo maaih ong-taaix cuotv seix yiem Zong-Guoqv. Da'nyeic, mbuo maaih ong-taaix cuotv seix yiem ndau wuov Vietnam. Da'faam taux Laauh Guoqv, da'feix taux Taiv-Guoqv, da'hmz taux Meiv Guoqv liuz Canada, Faac Guoqv, Belgium haaix deix mbuo nyei houx-gaam daaih taux naaiv. Aeqv, liuz mbuo yie zuotc duqv joux mbuo ndau mbuo nyei waac, mbuo nyei waac ndau wuov, yiem Yietc Naamh zuotc daaih, Joux Muic Sai fai gorngv Zeux Muic Sai ninh gorngv heuc mbuo yietc zungv duqv nyanc liuz biouv mv dungx la'kuqv biouv-gorn. Eix leiz se mbuo mangc da'nqaang mbuo maaih en-zingh yiem Zong-Guoqv, Yietc Naamh, Laauv, Taiv, mbuo mv dungx la'kuqv deix mbuo nyei loz-zanc nyei biouv-ndiangx biouv-gorn. Mbuo taux naaiv daaih mbuo duqv siang-dorngx yiem, duqv njien-youh duqv baengh orn, maaih nyanc maaih hopv, mbuo yaac laengz zingh Meiv Guoqv nyei caux jienv ndau wuov loz nyei yietc zungv bun mbuo duqv nyanc duqv hopv. Faac Guoqv nyei bun Faac Guoqv nyei duqv nyanc duqv hopv, duqv njien-youh baengh orn. Canada fih hnangv, jiex daaih taux ndau wuov Belgium yaac maaih buonc mienh fai Denmark deix mbuo yaac oix zuqc mv dungx la'kuqv fih hnangv nzengc. Liuz mbuo hnangv nor zoux, mbuo duqv nyanc liuz, mbuo duqv hopv liuz, maaih qaqv taux mbuo. You got one more? Thank you, Rose City Girls. Mbuo yietc zungv mbaix buoz bun ninh mbuo oc. Okay, at this moment, dangc cienx jiem oc. Ih hnoi naaiv yie zoux one of mbuo Iu-Mienh nyei co-MC yiem naaiv 50th Iu-Mienh, 50th anniversary celebration as a co-chair for California, and I'm also a family nurse practitioner, physician. hoc yie maaih ของขวัญ bun fu'jueiv oc. Nduov, daaih dorh ของขวัญ mbuo duqv gaengh njoux, don't go. Stay right there, stay right there, okay? Mbuo maaih deix ของขวัญ bun mbuo, bun mbuo fu'jueiv naaic keep jienv mbuo orn bun mbuo. Thank you so much to the Reading Angels and Chen Chao Se Chao for a beautiful multi-generational performance. Next up, we have special remarks by a special guest from the USA. give it up for Golden Generation. Thank you for a beautiful performance. Next, we will have remarks from the HBK team. Mbuo duqv mangc naaiv wuov. Thank you, Silver Flower, for a beautiful performance. Next, we will have remarks from our Iu-Mien Christian representative, Dr. Pastor Jim Seng Yuang. Longx se weic naaiv deix mienh ceix naaiv norm deic-bung duqv ih hnyangx buangv 250 hnyangx orqc.